Une plage au matin, fragmentarium de coquillages. Un nageur à casque rougeâtre, le soleil surgit de la mer. Des algues somnambulent sur la joue du vagabond qui dort, veillé par un petit nuage blanc. De brefs cris, les premières mouettes, des peintres aveugles mais heureux, dessine, efface, dessiner de nouveau, efface, impossible de capturer d'un seul trait la ligne mouvante de l'horizon. Elle est tantôt ici, tantôt là-bas, se plaignent-ils. Ils viendront demain aussi. Le vieux veilleur de phare sourit, il a l'habitude de telles aventures, il écoute les voix des noyés, de la nuit au loin, il ramasse des bouteilles avec des messages d'un siècle passé, il en a une collection impressionnante dans la mansarde de sa chambrette. Quelqu'un tire brusquement la petite sonnette de mon esprit. Je me réveille. Ce sera un jour tranquille. Pour les vivants et les morts, je songe. Je suis heureux, je crois encore qu'à ses débuts, la mer fut un encrier renversé au coin du monde par un enfant récalcitrant. Sur le tard arrive la femme. Je l'aime. Je lui érige une tour de perles. Elle fait semblant de ne pas entendre et retire l'échelle en même temps que ce paysage à la marge duquel je reste accroché. Encre de papier.